mis asi on kätte jõudnud. Mitte 1. veebruar, vaid 31. jaanuar. Aga kuna täna on esmaspäev ja ma actually teen midagi täna, siis ma mõtlesin oma monthly vloge alustada täna. Igatahes, ma lähen kohe... Ma lähen kohe välja oma sõbrannadega ja me oleme mingi 3 aastat näinud. So, it's gonna be interesting. Ja also, ma juba niigi räägin mingit eesti-inglise segu ja kui ma pean terve päev inglise keeles rääkima, siis nagu... Good luck to me pärast eesti keelele üle minna. Lõpuks jõudis talv ka siis kätte. Wow, see on hea kondikus. Kuidas lapsed nagu rattaga koolis käivad sellise ilmaga? It's beyond me, aga okei. Ah! That's our food! Hello! Kell on öö ja ma tulin tegelikult uiske võtma. Kermu peaks olema siin duši all praegu. Kermu töökäru on siin jälle, sellega saab ajalehti vedada. Tervist! Terve, terve! Kes siis öösel pesemas käib? Sille ei ole öö. It's on kui romantiline muusika and stuff. Thank you! Kermu tegi täna kokanduses sushit ja nüüd ta räägib teile retsepti. Riis. Aitäh! Meil on siin saunaruumis väga vets, ma näitan teile. Aga kui sa oled siin, siis on selline tunne, nagu sa oled õues. Okei, actually aga. Ja siis mingi istud siin niimoodi. Hold up. Okei, thank you. Nii, ma lähen homme Eestisse, et mu vanaisa tahab alati, et ma tooksin Suomesse sellist võid. So, ma siin üritan. Tere hommikus kõigile. Ma pakin oma kohvrit nüüd Eestisse minna. Ma pean nagu suht kohe uksest välja astuma. Ja ma alles pakin. Siin on mu vanaisa võid ilusti ära pakitud. Vau, vaadake mu võiku siin. Reaalselt siit läheb Tartusse mingi 7-8 tundi, soo. Ma tahtsin ühe appiga bussipiletit tõsta, et nagu bussiga minna rongi jaama. Aga see app ei tööta. Soo, nüüd ma jalutan sinna. Ja olsa ma panin nagu väga palju riideid selga, et nagu kohvris oleks rohkem ruumi. Soo, mul on palav. Kõigile me jõudsin Eestisse ja teil on siin liiga palju lund. Me jõuame kohvrit vedada. Ma käisin just vanaisa juures. Võisin talle võid ära, mis ma Soomest tein. Ja siis nüüd ma lähen Edeni parklasse. Kettu on seal oma autoklubiga automiidil. Ma ei ole Ketrinit ka mingi 6 aega näinud. Oo, vaadake seda paugupilline! Vaadake meie imelisi õhtusöögi hetke. Hetkesid. Serious... Serious ei sponsoreeri. Ja siis ma kain... On kätte jõudnud lõupäev. Ja ma saan kohe kettuga kokku. Ja siis me lähme üritame mingid norme pilte teha. Vaadake seda paugu pillina. Oh my god. Tervist. Hello. Me jõudsime siia keset tänavat. Siin on mingi ehitus, aga siin pool on nagu... A beautiful, beautiful picture stuff. See on meie modell. Vaadake, kuidas Christmas lights siin on. Me oleme jõunud siia shooti ette ja kell on kohe 4. Ehk siis praeguse aja arvestuse järgi saab kohe shooti minna. Sest kõik võtta 11 lahti. Oi, näete. Miks ei fookusta? Oi. Tere tulemast Tartusse. Me lähme nüüd sööma. Tõenäoliselt on meie mingi, teeme mingit aktivitit. Yes, talve aktivitis. Ja siis 5 minutit hiljem sööma. Oleme jõudnud siia. Siin ei ole logo. Noh, ise jäävad ilma siis sellest reklaamist. Aga siin oli. Wow. Also fun fact, nagu ma võtsin väikse ja Ketri võttis keskmise. Ja need on sama. Põpst. Sa jääd nutma, mida rüütsa. Vaadake Apple TV. Oi, vaadake seda paugupilli. Oi, sisse ka ei lasta, täiesti kohutav. Oud, näe. Tervist! Oi, Elmari tantsuõhtu. Oh my god, Christmas! Tere, me oleme vist natukene eksinud. Also, see ilm on hästi selline vappa. Vappi! Praegu oleks kaamera lindi peale jäänud. Issand post! Nüüd pean otsustama, kummaga tahan sõbraks jääda. Oh my god, vaadake, sinine tiiger. Hello.
Ma pole reaalselt mingi, mulle tundub, et ma ei ole mingi nädala aega vlogin, aga tegelikult mingi kaks päeva vist. Aga igatahes on kätte jõudnud esimene koolipäev. Okei, tegelikult oli eile esimene koolipäev, aga ma lihtsalt ei viitsinud minna sinna. Nii et ma vaatasin Zoomis loengut. It's kind of pointless. Nüüd ma siis pean päriselt kooli hakkama minema. Appi loomad elutoas. Kuidas ma kunagi reaalselt nagu mingi kello 8 kooli läksin iga päev? Aga praegu ma ei liitse 10 kooli minna. Ja täna ma siis lähen 8.30. Ja ma olen juba nagu mingi dying inside it. Laughing through the pain. No ka ei jõudu, kes meil siin siis lõpaks? Meil hakkab nüüd tuutorite kursus. Nii et tulge kõik sügisel keeleteadust õppime ja siis ma tuutordan teid ära. Olete kõik õiges kohas ja rõõmus. Ma käisin just poes ja tõin meile süüa, sest meie vedame oma reede õhtusin niimoodi õppides. Produktiivsust on, palun. No nii, vaadake seda paugupilli! Wow! Tere, ma kolisin nüüd siia betoni ühikasse. Okei, tegelikult siin toas elab kodanik on hetkel. Ai, klasime vindame asjad. Oi, näete kuvitavad raamatud, siin on nagu ise lugema siin istead. Kõikil on jägedad LED lightsid toas, ma tahan ka. Ma tunnen, et mul on veits pale kott, võibolla selle maa ülikooli ühika jooksin. No tervist kõigile, long time no see. Mul on täna for some reason kind of nagu good hair day, so... Anyway, ma tegin terve hommik oma programmeerimise kursus üles and it was really fun. Ma võtsin kõrval erialaks infotehnoloogia, mis on kind of nagu keeleteadus plus TalTech, kuhu me sisse ei saanud. Rude! Ja nagu for some reason, mul on praegu rohkem mingeid sellised TalTechi aineid, selliseid programmeerimine ja infoturve aineid, kui mingi keeleteadus aineid. So. Anyway, me lähme kohe Kelliga kinno elektriteatrisse, kus on film nimega 2 tundi õnneni. Ja me pidime ka seal filmist tõllardama. So. Lähme vaatame üle selle filmi. Bye bye! Vaadake, kell on 5:30 ja õues on valge veel. No tervist! Oh, välja möödus! Me oleme nii kuulsad! Appi! Oh, vau! Me oleme nii filmistaarid! Sand kell! Tere hommikus kõigile, kell on jälle mingi 4 vist! Igatahes! On kätte jõudnud sõbrapäev! Happy Valentine's Day teile kõigile 6 aega hiljem! Täna on meil siis selline hästi romantiline päevaplaan, kus me lähme Ketriniga kaltsukatesse shoppama. Siis võibolla me proovime Tartu Bubble Tea ka ära, kuskile pidi tulema minu arust. Või noh, on juba tulnud Bubble Tea. Ma reaalselt unfollowsin Instas Popakoda ja mingit teist Bubble Tea kohta, sest tekitused lihtsalt kogu aeg Bubble Tea su ja Tartus ei ole. Isegi Pärnus on. Pärnus! Aga anyway, oh my god, teate, mis mul hommikul juhtus. Ma mingi teen siin rahalikult putru, ilus hommik, eks ole, ja siis ma vaatan, keegi tuli mu ukse taha. Ta oli mask ees, tume juppe. Ja ta lihtsalt tuli mu ukse taha, ja siis ta läks minema. Nagu, ja mul ei olnud uks ka lukku, siis ma läksin juttu mingi. Okei, see oli actually õudne too. Aga igatahes, ma hakkan siis praegu linna liikuma ja siis me saame Ketriniga kokku. Ja siis me teeme vegan muffineid, siis Ketrini kursakad on mostly vegan. Ma käsin just jälle heitlas asja viimas. Ja siis also fun fact, ma lampist kukkusin. Kas sa täna võtta pikkult? Tõenäoliselt ma ei tunne oma kätt. See on võitkumane. Aga ei ole hullu. Ei ole hullu. Ma üritan mitte kukkuda see kord. Grill season, let's go! Me jõudsime väga õigel päeval. Wow! Tegas Big City vibes on siin. Oh my god! Oh my god!
Ketri räägi mingi pool tundi sinna telefoniga. Ma teen üksin seda reviewi. Kas sa mõtled seda esimest, mis Annika või ei olnud neil järjekorda või? Okei, ma ootan. Ma ei mäletan, millis. No nii, on kätte jõunud hetk, mida me oleme kõik ootanud. Miks seda popani vähe siin on? Ruud. See on mingi ühes tükis kõik. What the fuck? Vaata, kõik on mingi ühes tükis. See on üks suur popa tükk lihtsalt. Ma enda ma ei näe, et mul on nii tume juoks. Palun alustame petitioni, et nagu Tartus on arm popa koht teha. Proovime siis. How is it? Not gonna lie. See maitsib nagu muru. Aga ma ei saa seda popa kätte, sest need on nagu ühes suures tükis. Ma arvan, et see on sellepärast, et vaata, see olid valmis nagu tehtud. Nagu seal seisid need samad topsid, kus oli põhjas see popa. Ja siis ma ei tea, kui seal seisnud on, aga need obviously lähevad ju kokku, kui need lihtsalt seisavad seal mitte vedeliku sees. So, ma... ma võin proovida sinu oma. Ja, mis võiks parem või... See popa on nii pehme kuidagi. Aga see on muidu maitsem parem. Popal või? Sellel on parem maitsem kui sellel minu omal. On ka või? Jaa. Mis on sõgi kätt? Meenutab midagi, mis martsib pani midagi või? Minul on nagu külm tee, aga sinul on nagu... On ja martsib pani. On ja martsib pani. Jaa. See oli meie honest review ja kõikil on vaata erinev. Erinevad maitsemeeled, nii et minge proovige ise järele. Või. Excuse me, miks te inimesed olete Mäki järjekorras, kui täna on ju Valentine's Day, palun mingi oma naiste jätta koju. Ja also, Mäki parklab elu, siis pole need, et täis oleks. Peame kuskil kaugel olema. Wow! Valentine's Day Ameerika restoranis. Palun! Famasid, steetiline. Excuse me, nüüd siin on terve parkla vaba lihtsalt. Oh my god, nii palju peab kõndima. Hello, me oleme jõudnud Ketrini tuppi. Ja mul oli külm ja ma võtsin Ketrini kampsuni, näete, mul on kampsun seljas. Kamps, sest ma ei kanna kampsuneid kunagi. Ja olsa, mul ei ole kunagi nagu sellist ilma mütsita klippi. So, ma olen nagu uus inimene. No nii, on kätte jõudnud, reas, mis sa kell on juba? 11 või? 11 kohe. Jaa, 11. Ja meie muffinid on valmis. Ja nüüd me hakkame tegema thumbnaili. It's gonna be cute. It's gonna be cute, okei. Me tegime, siin all on siis nagu šokolaadi muffini šokolaadi tükkidega. Ja siis siin peal on banaani ja šokolaadi muffined. Ja need on nii fucking head. Nii fucking head. Nii et, enne seda vlogi tuleb ilmselt see cooking video välja. Nii et, siis seal näete, kuidas me neid tegime. Issa, mul saab ju akku tühjaks. Tere hommikust kõigile! See kord on actually hommik. Kind of. Anyway, on kätte jõudnud kolmapäev. Ma olin nii veendunud, et täna on neljapäev. Igatahes ma hakkan kohe kooli minema. Esimest korda selle nädala jooksul. Õues on nagu siuke kevade vibes. Päike paistab, ilm on ilus. Tere õhtust kõigile! Ma suutsin jälle oma telefonilaadija ja raamatukokku jätta. See on juba mingi teine või kolmas laadija mul. Ja ma reaalselt nagu üritsin otsida siin seda äratuskella, et ma homme kooli jõuaksin. Kuule, mis äratsin on siis? No thank you. See on väga kahtane. Ma updatein teid homme, kus ma ärkasin üles. Tere hommikus kõigile. Saad aru, see äratuskell heliseski. Aga mul oli läpakal hääl. Kõige ma täna peab for some reason. Ma põhimõtteliselt ei kuulnud seda. Ma imestan, et ma üldse nagu ärkasin. Ma ei tea, miks ma ärkasin. Isegi kui ma olin üleval, ma ei kuulnud seda. Aga anyway, siis ma jäin uuesti magamas. Ma ärkasin tund aega hiljem. Ja ma peaksin tegelikult mingi jooksma bussi peale. Aga ei, mul on vaja mingi vlogida siin. Anyway. Toredad neljapäeva teillegi. Tervist kõigile, ma jõudsin edukalt koju. Nagu te näete, siis ma sain oma telefoni laetud. Tere hommikust kõigile!
Reaalselt mul on nii palju koosolekud ja asju, mul on praegu 10 minutit pausi kahe Zoomi vahel. Ja tahtsin lihtsalt mainida, et me saime eile oma turundusklubi pusjad kätte. Need on nii soojad ja pehmed ja nagu uus lemmikpusja. See Zoom, mis mul praegu oli. Ma reaalselt tutvustasin seal õppejõududele oma rämmaripusja. Sest me hakkame sõna rämmar analüüsima, apparently. Aga igatahes, peale seda Zoomi, mis mul nüüd tuleb, peale seda on meil väike PowerPoint nighti. Kui te ei tea, siis PowerPoint night on siis selline õhtu, kus me saame kokku ja kõik teevad PowerPoint esituse. Me also teeme nagu sellise catching up with my life slaidid, aga mul on midagi spetsiaalselt PowerPoint nighti jaoks ka välja mõeldud, sest nagu millal need Comedy Estonia katsed on, eks ole. PowerPointi nimi on siis kõige hotimad õppejõud Tartu Ülikoolis ning kellega meist nad Tinderis matchiksid. See on minu teine slaid. Hello! Ma ütlen siia vahel, et sellest PowerPoint nightist tuleb eraldi video järgmisel nädalal. Nii et selles vlogis palju sellest õhtust näha ei ole. Nii et oodake järgmist videot. Okei, jätkame. Siin on siis natukene tudengielu telgitaguseid näha. Sest ma reaalselt ma jõudnud süüa need koosolekud venisid nii pikaks. Ja also ma võtsin kirnud kaasa. Okei, ma hakkan minema nüüd, so. Bye! Tervist! Tulge edasi! Tervist! Vaadake, ma tegin selle see DIY... No nii, vaadake nüüd uuesti mu DIY stabilizerit. Ja seal meil valmivad PowerPoint esitlused. Tšau! Aga kui see on surnud laib, siis mis ma ikka tast vaatan? Ei ole mõtetud seal. Me oleme siis siin hetkel Tartu maratonil, et vetsu jõuda. Aprillis, ma ei oota sul siin aprillini ju. Palun väga. Aitäh teile. Vau, kas me jõudsime tõesti vetsu? Aga me tulime vetsu, sest... Me ei saanud seal või? See avatakse aprillis. No nii, on maagiliselt kätte jõudnud laupäeva õhtu ja eile oli üli fun, me kohtusime mega vahvate inimestega ja ma polnud mingi kuu aega väljas käinud. Ja nüüd ma liigun siis kelli poole. Mulle meeldib, et siin on kelk ja süsi kõrvult ja nagu suvi talv. Meie käru näeb välja, kui siin tuleks mingi suurem küla simman, vaadake. Mis nad tõllerdavad seal? Oi, nagu Itaalias oleks ju! Palun vaadake, siin vetsus on mulle spetsiaalselt ajakiri, eks ole, mis see märg on? Ja olemegi jõudnud kodulinna. Ema tuppa pandi kana ja see on nagu hästi emotsionaalne video mingis mõttes. Issa, nüüd ma olen terve ammik jälle mingid koosolekud ja projekti asju. Nii igatahes, ma lähen nüüd kärjutu vetsus, võtan oma toidu kaasa, siis ma lähen keto juurde ja siis meil hakkab järgmine koosolek kohe. Me oleme reaalselt Ketriniga lihtsalt nagu üks suur kaootilisus, reaalselt. Meil on nii palju asju, kui kõik vaja teha, mina sööma. Ma ei juba süüa ka nii palju asju, kui vaja teha. Appi, osa. Ma olen fleksin oma turundusklubi pusaga Ketule, mida ta kätte ei saa. Okei, aga pai, ma pean minema nüüd. Panen oma vajalikud asjad siia taskusse. Oh, vaadake, talv on jälle käes. Ja also, selles vlogis ma polegi veel maininud, kui hea valgus siin on. Vaadake, pärääs. Ma olen kodus! Vaad, mis mul seljas on. Ma võtsin oma saia kaasa ja nüüd ma siin suunud. Ma siin koolis puid alla, kui miskud saia kaasa. No aga kui sul ei ole aega, siis võtad ju saia pets. Siin on meie suum, on ju. Ketri, mis sa ei tea täpselt. Ju seal taga. Pane. Ja üks pilt on veel. Ma ei tea, kas ma julgen pakkuda, et see on konn. Meie loengus. Kus peab olema videoga. See on nii haige meel praegu. Minu vaate ja kokemuse jaoks see nagu päris realist. Tere, meil just lõppes 3,5-tunnine meeting. Panu vaadake seda taime. Mis asi? See on nagu sõike sametine. Kas see on taim üldse? See peaks olema taim. Pakk. Jõuan see nädal kooli ka, võibolla. Alustada veel mingit mööda. Tänases loengus, kus teemaks on privaatsus. Tere hommikust kõigile.
on kätte jõudnud reede, 25. veebruar. I have no idea, mida ma nagu updateisin teile ja mida mitte, sest ma olin vahepeal haige, siis ma ei viitsa midagi teha. Aga, I'm back. Mu lemmik on see, kui loen lambist, ei tööta enam lambist. Also, ma puhastasin eile oma tosse. Ja need on praegu nagu väga puhtad võrreldes sellega, mis need eile olid. Kas seal just liikus midagi või? No hell, I'm moving out. Hello, appi, mis mu häälega juhtus. Anyway, mul on kogu aeg tundub, et siin on keegi. Anyway, ma hakkan kohe Delta Maia liikuma, ma olen seal praktikum, mis lõpeb 8 õhtul. Reede õhtul 8. Also, ma olen ühes teadusprojektis, kus me uurime Eesti YouTuberite keelekasutust ja meil on järgmisel nädalal ühe tuntuima. Igatahes ühe Eesti YouTuberiga, kes on üks tuntuimatest. Tuntuimat. Oh my fucking god. Ühe sõnaga, ühe väga tuntud Eesti YouTuberiga on meil siis meet Zoomis järgmise nädal alguses. I'm not freaking out, you're freaking out. Okei, okay, anyway. Bye bye. Grill season, let's go. Ja see panati vlogi mingi, et ma lähen Delta Maia. Aga ma lähen lihtsalt Delta Majas rohkem kui nagu seal actual peamajas, kus ma peaksin olema, kus mu eriala peaks olema. Okei, ma läksin valele poole. Tervist, fun fact. Ma jätsin oma kõrvaklapid vist kooli. Miks ma kogu aeg oma kõrvaklapid ja laadid ära kohutun? Ma sain täna väga huvitava DM-i, kus ma siis veendusin, et nende mu blogide tõeline staar on Ketrine auto. Meil on sama outfit, kui ma oma joppe ära võtan. Kui sa joppe? Ma hakkame vastla kukleid tegema, vist hakkame ma. Edepäev laua viinna sinna siis. Ei. Mis sa oled siin? Vaadake, siin on karvased kattus. Vasta leimaa! Ma ei tea, mis asi siin toimub. Mis asi? Ma ei saa aru, mis siin toimub hetkel. Mis sa võid nii kohuta, mis siin käila, et sulle soovid paremini? Vasta leimad ikka veel valmimad. Vaadake, meie Tainas kerkis ära lõpuks. Siin peaks süda olema tegelikult. Kui ilus see on? Vaadake! Oh my god, kui kohes! Vabadake, aga mõned härrad meil ei oska süüa sinna. No nii, olen jõudnud jälle koju! Tere hommikust kõigele appi. Reaalselt õues on mingi hull kevad. Ma tulin õue talve saabastega. Ja siis ma mingi surin siin palavuse kätte ära suu. Kang. Me lähme kohe Ketriniga õppima, sest me oleme nii tublid õppipassid. No nii, vaadake seda paukupilli! Me oleme siis jõudnud siia raamatu kokku. Ei saa ilma. Nii, me pidime siis kell 12 olema siin raamatu kokkus. Ja me jõudsime täpselt õigeks ajaks. Me osame Ketriga turunduslaigus ja me just valisime endale selle. Mis me valisime? Briefi valisime. Igatahes me pidime valima sealt nelja erineva firma mingi turundusideed vahelt vaata. Meil tuli nii hea idee, me paneme kinni selle üritus. Also meie mingi üks päev enne seda esitamise tähtaega. Okei, ma lähen nüüd vetsu. Me oleme jõudnud oma järgmisesse sihtkohta. Also uues on nagu next level kevadõhk. Nagu ei ole enam sõike talve, sõike külm, vaid nagu suvi hakkab kätte jõuda. Me oleme nüüd siuksed ärinaised, me lähme ärilõunale. Tegime mingi kaks ülesõnne täna 6 tunni jooksul. Ma olen vaadake see vend, kes on nagu tõues lumi natuke juba sulanud vaata ja siis ma mingi pole enam jopet vaja, grill season, let's go! See on endiselt väga libe, nagu hea tasutu uisuväli. 10 senti veel spend. Nii, fun fact, mu telefon ei tööta jälle. Nii tore. Kas te veel üldse 11 ei oleks kinni? Hello! Me saime oma kiinni. Ma arvan, et see, et... Me käisime turundusklubis ja meil oli täna sõike niisama hängimine. Ja meie suur sponsor Ale Kokk sponsoreeris joogid meile. Aga iga tähes, ma ei saanud ikka veel oma telefonid tööle. Ja kõik mu videod ja see on seal nagu...